Me vinn enn fwa matlo, ou bizin koz dan lemision la, nou pe trase koupe pou ou, pou met ou dan enn bon lankadreman. Nou dan lemision Kitoka, bonzour, bonswar. Bonzour, bonswar, Bay Habib. Wi, bonzour, bonswar. Koze nou tande. Kitoka. Alor, mwa enn marsan anbilan dan Por 3 pou 100, vini, vini, papi, vini, mo donn twa 3 pou 100, pran. Eh, bayo, swa ou vande, swa ou koze, ou pa kapav fer de travay anmemtan. Sorry, Bay Habib, sorry, sorry. Kone lavi dir, bizin trase. Dayer, akoz sa mo pe telefonn ou la. Hein. Mwa enn marsan anbilan, ena plizier marsan anbilan ki travay dan Por Lwi. Hein. Me nou bizin bann ankadreman ki bizin pou travay. Nou la, nou pe travay, kone, san ankadreman, li pa korek. Me ki bann la inn dir? Me samem, mo'nn telefonn bann otorite. Ou konpran la, bann otorite. Mo'nn telefone, telefone, retelefone, retelefone, telefone, retelefone. Zero mem. Pa pe gagn okenn ankadreman. Mo nepli kone ki pou fer, Bay Habib. Akoz sa mo pe telefonn ou. Get sa, pa panike, nou pou gete ki nou kapav fer. Ou pa pou defer la, nou. Nou gete ki kapav fer, oke, nou pou telefonn enn departman ki bizin. Res ar li, pa rakroze. Ale, silvouple, Bay Habib, rann mwa sa servis la. Apel lotorite konserne la. Apel vit enn fwa. Alo? Alo? Alo, wi. Wi, bonzour, bonswar. Alor, nou dan lemision Kitoka, hein? Alor, nou ena enn marsan anbilan ki pe dir ki li finn solisite pou bann lotorite pou gagn enn ankadreman pou zot kapav travay pou bizin dan Por Lwi. Ki ou explik nou lor la? Alor, nou finn gagn pran kont sa dosie la e mo kapav dir ou avek sertitid ki nou finn fer le neseser pou bann la. Bizin fer le neseser vit, vit, be, ou pe koz lantman, ou pe tarde pou reponn, abe, se bien, hein, se bien sa. Alo, mo krwar ki, alo, alo, mo krwar ki misie la finn rakroze. Nou retrouv marsan anbilan la, alo? Ou la mem? Atann, atann, mo pe vini la. Me vinn enn fwa matlo, ou bizin koz dan lemision la, nou pe trase koupe pou ou, pou met ou dan enn bon lankadreman. Bay Habib! Ah, mersi boukou. Eh, ou'nn gagn ou lankad? Ay la, nou gagn ankadreman ki bizin pou travay. Eh, ou trouve? Ah, mersi. La, get vites travay ki nou fer. Wi, wi, bien kadre tou. Antouka, ankadreman la, bon. Wi. La, aster la, nou kapav travay. Dakor. La, ou kapav, ou ankadre bien. Wi. Bien bon si ou ankadre. Res bien, ou kad zoli, hein? Mersi, Bay Habib, mersi. Hein, ale. Sinon, mo ena trwa t-shirt la, 3 pou 100, ou pa le pran? Ou ankadre? Wi. Res dan ou kad, mo pou vinn get ou taler. Ale, mersi, Bay Habib. Ale, mersi. Mo kapav fer enn discount pou ou, 3 pou 85. Pa discount, si ou kapav fer 25 out osi, ou pou fer. Mersi. Ale, mersi, Bay Habib. Mersi.